Ciao a tutti e a tutte, sias los plabenguts din la vostra edició occitana. Uei, los joves del Liceu Sant Sarri de Toulouse vos presentaran lor crònica Rai que es pas ganyat, mas abans sen benguts a Castros dintar un s'apresto la dictado occitano que se debano di sate que ve, serà nats a la calandreto castreso beirecus si los piccius s'entraino. La Marco Serra, pas. Del CP al Semudus, tutti los calandros de primari appreston la dictado. Eu m'agrada la dictado perché hi ha de molts a escriure e ai mica hi ha de molt a escriure. Rondes, espeses. Prenez une caserne. M'agrada força perché és en occità e podia prendre l'autographe dels muts e m'agrada. Se los piccius s'entrainon en classo, es perso che un fun de calandrus van participa di sate que ve a la dictado occitano. Rapi que se pla per los enfants de l'Ufaire e eu va participar e soy trop content. L'an passat l'he ja fet, era trop pla, he pres l'opció 1, la dictado a Trauc, e era entre lo aisit e lo complicat. Mut, Neila, Garut, Rulla, Bolazer. Uno dictado occitano che ne sa sa 27ª edició a Castros. E pla escuta perché el va dire los mots correctament, caldrà pla essere concentrat. Ensajant de participar a aquest eveniment aquí, que se fa sus Castro d'empei mantunes annadas. Mais après tant, cada setmana ja fazem dictado a la calandreta e aquí abem aprestat, hi ha de monde de l'hostal d'Occitania que són benguts per fa aprendre als infants e faire un pitjor entraînement. Al centre occità del país castres, la dictado s'appresto tabè. Et donc, mi caldrio a lo text c'est la vez, Bernat. Ah bien. Un gan lo text dictat es extraci de la rebira d'Occitano per Michel Pedusau d'un recueil de novelos di Talo Calvino. Questo dictado fuget creat en un antoveit a Castros es aro un eveniment occità mage organitzat dins un quarantenat de ciutats. Es per donar l'escasenso, déjà, per exemple, première cause, de faire rencontrer un auto et son public. Seconda causa és de barrejar les diferents generacions. Tercera raó, l'escasenso de fer un peu la festa, a l'entorn de la llengua. Donc és agradiu, hi ha un moment de cant, de dansa, de contes, etc. E es aro possible tabè de participar d'empei l'hostal, que la dictado occitano sarà en linea a 2 horas del vespre sulla cadena YouTube del Centre Occità del País Castres.